ברוכים הבאים טייערע אידן צו צווישן אונז נאמבער 16 מיט ר' יוסף זאב בראווער, א גוטן ר' יוסף זאב. א גוטן ר' פנחס און א גוטן אלע חשוב'ע צוהערער. א גוטן, ווי מען זאגט, צוריק צו די צום סדר היום, צוריק צו די געווענטליכע סדר היום, יא? און אזוי ווי יעצט בשעת אונז record מיר, לכאורה אויך בשעת דער עולם הערט עס, שטייען מיר בערך ממש א טאג צו ממש אפאר טעג נאך פסח, און די ערשטע שאלה איז מעניינא דיומא, איינע פון די זאכן וואס קומען מיט פסח איז די תקופה פון בין הזמנים, איז דא דא א שאלה פון אן אכצן יעריגע בחור וואס זאגט אזוי, ער זאגט אז בין הזמנים איז פילט ער זיך בעסער, נישט נאר ער פילט בעסער, ער זאגט אנדערש, ער זאגט נאך מער, אז בין הזמנים איז זיין ווערטשאפט עפעס מער ווי דורכן זמן, דהיינו אז די וואס זענען בין הזמנים קוקן אים אן ווי דווקא זייער א פיינער בחור, א גוטער בחור, יא, און באמת ער פילט זיך טאקע ווי א, ער פילט זיך ווי א גוטער בחור, ער קוקט זיך, אנדערע קוקן אים אן ווי א גוטער בחור, אבער במשך דעם זמן קען ער עפעס אזוי ווייניגער איינזיצן, און די staff אין ישיבה קוקט אים אן ווי מער א שוואכערע בחור, איז די שאלה פון דעם בחור איז וויאזוי ער זאל deal ן מיט די געפילן פון אינמיטן זמן, בין הזמנים פילט ער זיך גוט מיט זיך אליינס, וואס טוט ער אינמיטן זמן ווען ער פילט זיך נישט אזוי גוט מיט זיך אליין אלץ תוצאה פון דעם וואס ער ווייסט אז די staff קוקט אים אן מער שוואך, שוואכליך, וויאזוי זאל ער deal ן דערמיט? זאל ער אריינקריכן אין די געפילן? דאס דאס איז די תמצית פון זיין שאלה, ער פירט ער זאגט נישט די צד השני אדער, אבער קיצור יוסף זאב, שולחן עורך, דאס ליגט אויפן טיש, וואס טוט מען דא, וויאזוי, זאג זאג עפעס. קודם כל דאס איז די שאלה פון די זעכציג פראצענט. וואס טייטש? וואס טייטש? פון הונדערט פראצענט בחורים וואס זענען אין די ישיבות, זענען דא די צוואנציג פראצענט בחורים וואס זיי זענען די מצוינים, זיי זענען, פאר זיי גייט אייביג גוט, זיי זיי גייען זיך אן עצה געבן אין any case, יא זיי גייען אייביג מצליח זיין, באקומען אייביג א הונדערט אויף אלע בחינות, און די staff גייט אייביג הנאה האבן פון זיי, זיי גייט זיין געשמאק, מ'דארף אפילו נישט, מ'רופט עס די autopilot kids, יא זיי זענען, זיי זיי פארט א באן, צוואנציג פראצענט האט נישט קיין גוטן בין הזמנים אויך נישט, זיי זענען אייביג די trouble makers, זיי פילן זיך ווי trouble makers, זיי זענען trouble makers, ס'איז אייביג א issue מיט זיי, אינצווישן איז דא זעכציג פראצענט. איז דא זעכציג פראצענט וואס בעצם זענען זיי גוט, יא. אבער זיי האבן א hard time, און די סיסטעם פאדערט פון זיי צו אין די צייט, צו אין די תוכן, צו אין די schedule וויאזוי זאכן זענען אויסגעשטעלט, און זיי מוטשענען זיך. אין אנדערע ווערטער, איך גיי אפשר אין א געוויסע זין מער אויפטון אויב איך ענטפער די תשובה פאר די וואס פרעגן נישט די שאלה. די staff וואס זיצן מיט די זעכציג פראצענט א גאנצן זמן, און ער ווייסט נישט פארוואס בין הזמנים איז דער בחור אין סאך א בעסערע מצב ווי ווען ער קומט צוריק אין ישיבה. אויב יענער זאל מיך עס פרעגן האב איך אים פאר אים אסאך וואס צו זאגן, עס וועט מיך זיין גרינג איך וועל אפשר מער אויפטון. אבער לאמיר ענטפערן פארן שואל. אבער דער שואל פרעגט, דער דרייצן יעריגער בחור פרעגט, לאמיר פרובירן ענטפערן פאר אים, און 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 אזוי אויך פרובירן אפשר רעדן צו די אנדערע זעכציג פראצענט בחורים וואס האבן די זעלבע שאלה, און און אפשר אויך וועלן די staff, אפשר וועלן זיי אויך אריינקומען מיט א שאלה וואס מען קען ענטפערן. די תירוץ לכאורה איז, ברענג מיט די מערסטע וואס דו קענסט פון די בין הזמנים, וואס ס'ארבעט גוט בין הזמנים ברענג עס מיט פאר די גאנצע זמן. ס'טייטש דו זיצט אין א ישיבה וואס לאמיר זאגן דיין בחירה איז דארט גאנץ ווייניג, okay? מען דאווענט דעמאלטס און דעמאלטס און מען לערנט דעמאלטס און דעמאלטס און דאס דאווענט מען און דאס לערנט מען, דו קענסט נישט choose ן צופיל, דיין choice איז שוואך דארט, דיין choice איז ווייניג דארט, און ממילא פילסטו ווי ווי דו ביסט שוואך, יא, מען פאדערט פון דיך דאס, מען פאדערט פון דיך יענץ, דו וואלסט ווען געוואלט יעצט עפעס אנדערש. יעצט קודם כל זע וויפיל פון די זאכן וואס מען פאדערט קענסטו יא צושטעלן. דו זאגסט אז דו דאווענסט זייער גוט, וויאזוי זעט אויס דיין דאווענען א גאנצע זמן, און פארוואס איז דיין דאווענען שוועכער א גאנצע זמן, וואס קענסטו זען עס יא צו מאכן בעסער, נעם anything וואס ארבעט גוט אין די בין הזמנים, וואס mainly וויאזוי איך קוק עס אן מיט מיינע, פון מיין בליק איז עס choice. דו פילסט ווי ווען דו קומסט צוריק אין ישיבה האסטו נישט קיין choice, כאילו מוזט דיך צושטעלן צו א. און דו זאגסט אויכעט אז די ס'איז נישט קיין option נישט צוריק צו גיין אין ישיבה, דו ווילסט דאך גיין אין ישיבה און דו פארשטייסט אז מען מוז מאכן א ישיבה וואס האט א סדר, וואס האט א א סדר הלימוד און א סדר היום וואס דאס מוז מען טון, מען קען נישט, ס'גייט זיין פורים אויב אכצן יעריגע בחורים האבן נישט קיין קיין סדר, so. רבי יוסף זאב אבער וואס איז אבער די וואס איז אבער די הלכה אויב יענער איז א גוטע דאווענער אבער נישט דער גרויסער לערנער, וואס הייסט נישט דער גרויסער, איך גיי יעצט פשוט רעדן אנשטאט צעם און. כ'ווייס נישט צו דאס איז די מעשה אדער נישט, אבער לאמיר זאגן אז ער איז, ער פילט נישט אזא טעם אין עיון, אין כ'ווייס נישט אין עיון צו אין פשוט צו אין סוגיא, כ'ווייס וואס די מעשה איז יא, און במילא איז אלס א דאווענער, דאס איז די מציאות פון די היינטיגע עולם הישיבות, די mainstream על כל פנים, עמיצער וואס דאווענט גוט אבער לערנט שוואך, מען קען אים מחשיב זיין, און איך גלייב אז ווייסט די מגיד שיעורים זענען אויך זענען גוטע אידן יא, זיי שטייען אויך מחשיב צו זיין, אבער ס'איז דא געוויסע standards, און as far as די standards זענען concerned יא, קומט ער נישט נאך די criteria, fit נישט אריין די criteria פון א גוטע בחור, וואס טוט ער, וואס זאל ער מיטנעמען, וואס איז שייך? איך וואלט געזאגט צוויי זאכן, קודם כל, דו judge דיך נישט מיט די criteria פון די ישיבה, ווייל די ישיבה האט נישט designed די criteria דיך צו judge ן, די ישיבה האט designed די criteria כדי צו מאכן א סיסטעם ווי בחורים קענען קומען און לערנען און אריינגיין אין די סיסטעם אנפאנג זמן און ארויסגיין פון די סיסטעם סוף זמן און האבן קונה געווען א געוויסע זאך. די סיסטעם איז גוט, די סיסטעם איז designed פאר די פאר די רוב עולם, קען זיין מ'דארף עס אביסל tweak ן, קען זיין מ'דארף זיך אביסל ארומשפילן אבער די קאנצעפט אז נישט יעדער איינער קען קומען און טון וואס ער וויל ווען ער וויל איז א גוטע זאך און א וויכטיגע זאך. איז א מוז. יא, so די ערשטע זאך איז דו judge דיך נישט דיין personal value, וויאזוי דו קוקסט אויף דיך, וויאזוי דו קוקסט דיך אן, גוטע בחור, נישט גוטע בחור, זאל נישט האבן צו טון מיט וויפיל דו שטעלסט דיך צו צו די סיסטעם, ס'זאל האבן צו טון מיט וויפיל דו פרובירסט, מיט וויפיל דו קענסט, מיט וויפיל דיין אמונה איז, מיט וויפיל דיין דאווענען איז, מיט וויפיל דו שטעלסט דיך יא צו, מיט וויפיל דו קענסט יא, נישט צו צו דו האסט מצליח געווען צו צושטעלן וואס די סיסטעם וויל, ווייל די סיסטעם אליין איז אויך נישט אינטערעסירט אז דו זאלסט צושטעלן פונקטליך וואס זי בעט, די סיסטעם איז דא פארן עולם אז ס'זאל האבן א infrastructure וואס קען ארבעטן, דאס איז די ערשטע זאך, די צווייטע זאך איז, בדרך כלל אויב איז דא א רצון טוב ביי א בחור, אויב א בחור וויל באמת זיין גוט, און ער נעמט איינעם צו צוויי פון די staff וואס ער זאגט פאר זיי באמת, ער גייט צו צו א משגיח צו א מגיד שיעור צו א מנהל, און ער זאגט אים באמת, איך האב א פראבלעם איינצוזיצן, ס'קומט יעצט בין, ס'האבן יעצט געענדיגט בין הזמנים, איך זע איך פיל מיך סאך בעסער, איך זע איך בין א גוטער בחור, וויאזוי קען איך דאס מיטנעמען, וואס קען מען טון, עפעס א קליינע tweak אין דיין סיסטעם, עפעס א געוויסע זאך וואס מ'גייט פאדערן פון דיך, מאך דיך דיין אייגענע goal אין די גרויסע goal פון וואס די סיסטעם האט, פון וואס די ישיבה האט, פרוביר דאס, און אדרבה לאז אונז וויסן feedback וויאזוי עס איז געגאנגען. זייער שיין, זייער שיין, זייער זייער זאכליך ר' יוסף זאב. און סוף כל סוף, יא, האסט עס דערמאנט אויכעט, אז די סיסטעם וואס מאכט, וואס וויל systems, זאגט אויכעט פארן מענטש, פארן יחיד, judge דיך נישט אויב דו קומסט נישט נאך די סיסטעם אזוי לאנג ווי דו try סט דיין best און ביסט גוט. יא? יא, ממש אזוי, ממש אזוי. און communicate, דאס איז די point וואס כ'האב דיך געזאגט, רעד, טרעף איינעם, א מנהל, א משגיח, א מגיד, נישט יעדער איינער אין די סיסטעם איז גוט, יא, ער האט געזאגט אין זיין voicemail, האט ער געזאגט אז ס'איז נישט דא אין די staff וואס מ'פארשטייט תורת הנפש, און ס'איז נישט זייער דזשאב, זייער דזשאב איז צו זיין דא שואל ומשיב, מגיד שיעור, משגיח, וואס דאס איז זען די סיסטעם זאל אנגיין, פאר תורת הנפש אמאל האבן זיי זייטיגע מענטשן, אסאך מאל האט מען מענטשן אין די staff און אמאל איז אויב נישט איז דא א זייטיגע טעלעפאן number. און דער בחור האט עס גע call ט און די number איז three four seven seven six six three three four four און ער האט באקומען א תשובה, האפענטליך עפעס וואס עס וועט אים למעשה ברענגען נוצן, תכלית, זאכליך. יא, און ער קען אויך לאזן דארט די feedback ווען ס'ארבעט, יא, ער קען call ן אזוי ווי סוף סוף זמן, אדער אפילו א חודש אריין אין זמן, אדער אז ס'וועט זיך פרייען צו הערן פון אים. און כ'פריי מיך צו ברענגען צו דיר ר' יוסף זאב די צווייטע שאלה, ס'איז א אינטערעסאנטע שאלה מיין איך, ס'איז אביסל unique. ס'איז אזוי, יענער זאגט אז ער האט ווען ער האט געהערט די מעשה, ברוך יודא לעבאוויטש, אונז האבן ביידע געקענט, ער איז נפטר געווארן מיט אפאר חדשים צוריק, איז דער שואל זאגט ער האט קיינמאל נישט געקענט דעם מענטש פארדעם, ער האט נישט געהערט פון אים פארדעם, אבער ס'האט אים מורא'דיג מורא'דיג באנומען ווען ער האט געהערט אז ברוך יודא איז אוועק, אז ס'האט אים ממש צעשאקלט און ער האט אנגעהויבן ליינען, ער האט געוואלט וויסן וועגן אים און ער האט געוואלט ליינען וואס ער האט געשריבן און זען וואס ער האט געמאלן און זיך באקענען נאנטער מיט זיינע רעיונות מיט זיינע מחשבות, ממש און ער זאגט אז די די ערשטע איך דענק פאר טעג צו וויפיל נאכדעם וואס ער איז אוועק וואס ברוך יודא איז אוועק איז אים זיין צורה ממש געווען פאר די אויגן, ס'איז ממש געשטאנען פאר די אויגן און ער האט גערעדט צו א חבר זיינער און יענער האט געהאט די זעלבע איבערלעבעניש די זעלבע experience. אז מענטשן וואס האבן גארנישט געהאט מיט ברוך יודא פארדעם, איך מיין ער זאגט ער האט אפילו נישט געהאט געהערט זיין נאמען, און אויף אמאל ווען ס'האט אים מורא'דיג צעשאקלט, און מ'הערט נאך, מ'הערט טראגעדיעס, מ'זאל נישט וויסן, אבער מ'הערט יא יונגע מענטשן וואס גייען אוועק פון די וועלט, און און ער זעט נישט אז זאל אים האבן געכאפט אזוי, און יענער לייגט צו דער שואל אז ער איז נישט קיין ארטיסט, אלי' ברוך יודא איז געווען א גרויסע ארטיסט, ארטיסטישע נשמה, ארטיסט בפועל, ער האט זייער שיין געמאלן, און ער איז אויך נישט קיין ניקלשבורגער חסיד. דאס הייסט ער האט נישט געטראפן די point of connection צווישן אים און ברוך יודא זאל אים אזוי באנעמען, ער וויל פארשטיין פון וואו דאס קומט, פון וואו דער קשר איז געקומען, וויאזוי עס איז געשען. כ'ווייס נישט, קיצור יוסף זאב דאס איז די שאלה, okay, נו. טאקע א אינטערעסאנטע שאלה, אינטערעסאנט אז ער פרעגט עס פון אונז וואס זענען אונז זענען ביידע ידידים, איך בין אפילו, איך האלט מיך אפילו א שטיקל תלמיד פון ברוך יודא, איך האב אים יא געקענט, איך האב אים געקענט פון די נאנט. ס'איז דא זייער אסאך וואס מ'קען ענטפערן פאר דעם אינגערמאן, קודם כל איך בין איבערגענומען פון באקומען אזא message, פון הערן אזאנס, ס'איז טאקע מורא'דיג. קען איך ענטפערן אין אפאר וועגן, לאמיר זען. מען זעט אזא זאך אז נשמות האבן א שייכות, סיי פשוט'ע נשמות, פשוט'ע אידן, אסאך מאל דא אפילו נישט ווען א מענטש גייט אוועק, אפילו ווען א מענטש לעבט, דו זעסט דו ווערסט connected צו א געוויסע מענטש ביים לעבן, און אמאל איז עס נאכדעם, און איך רעד שוין נישט פון צדיקים, איז דאך זיכער דא אזא בחינה, איך זע אסאך פון מיינע מענטשן וועם איך קען, איינער זאגט מיך אז ער איז connected צו דעם ספר, צו דעם צדיק, און ער פארט צום יארצייט יעדע יאר, צדיקים וואס מענטשן קוקן נישט אזוי, מענטשן, מען הערט נישט אזוי פון. ס'נישט דא קיין שוואונג אהין צו גיין. איך האב א איד, איינער פון מיינע clients האט מיר געזאגט אז ער איז connected צום דברי חיים, ער לערנט דעם ספר פון דברי חיים יעדע וואך, און ער און ער האט גענומען געוויסע רעיונות וואס דער דברי חיים רעדט אסאך אין זיין ספר און ער לעבט דערמיט, ווייסט וויפיל מענטשן קענסטו וואס לעבן מיט צאנזער רב היינטיגע דור? נישט אז איך וויל זאגן אז א איד א אונזער חבר וואס איז אוועק איז אויף די זעלבע מדריגה, מען קען נישט וויסן, איך ווייס נישט. שטייט דאך פון צדיקים אז פאר משיח העט קומען איז א איד וואס העט זיך פשוט וואשן נטילת ידיים פאר המוציא העט ווערן פאררעכנט ווי א גרויסע צדיק, so אפשר אין די בחינה איז דא עפעס. משיח האט זיך געוואשן מיין איך, ניין? עם כל זה, קענענדיג ברוך יודא פון די נאנט, ברוך יודא איז באמת געווען א חידוש אין געוויסע זאכן, איך וועל דיך געבן איין נקודה וואס איז נאנט שטארק צו מיין הארץ, אין די האקעלע נושא פון קומען וואוינען אין ארץ ישראל, ער האט אזוי מין ליב געהאט, האט ער געהאט אזא מין קשר צו די שכינה, אויף אזא מין ריינעם השקפה'דיגן וועג, די מסירות נפש וויאזוי ער האט עס געמאכט, אן קיין noise, אן קיין, ס'איז נישט דא אזעלכע זאכן ווי מ'זעט א מענטש וואס זאל וואס זאל קענען האבן דעם קשר צו אזא מין, ער האט דאך מיטגעפילט די גלות השכינה, איך האב דאך מיט אים אסאך ארומגעפארן אין פלעצער אין ארץ ישראל ווי ער האט מיטגעפילט די תנאים, די אמוראים, די מקומות הקדושים אויף אזא מין אינטערעסאנטע וועג, די פשטות פון דעם מענטש, און אין א געוויסע זין האט ער דאך באמת געלעבט אין הויכע מושגים, ער האט דאך געלעבט, עס איז נישט וואס נאך מענטשן וואס זיי געבן זיך א וועק אויף און זיי הייבן אן, ס'באדערט זיי גלות השכינה אדער אזעלכע זאכן, און ער איז נישט געווען, האסט אפילו נישט געקענט מאכן פון אים כאילו ער איז באמת, הגם ער איז א, זיין טאטע איז א גרויסער רבי און זיין זיין ברודער איז באקאנט, און דו זאגסט האסט אים אפילו נישט געקענט, איך האב אים יא געקענט, איך האב אים געקענט פון די נאנט, איך פארשטיי יא פארוואס דער מענטש. ברוך יודא איז געווען פון די מענטשן וואס איך, אויב איך האב א שוועריקייט און איך האב געוואלט דורכרעדן עפעס א געוויסע זאך, ברוך יודא איז געווען פון די ערשטע מענטשן וועם איך האב געקאלט, so איך קען אים גראדע פארשטיין, איך ווייס נישט וויפיל די תירוץ קען העלפן פאר מענטשן פון אינדרויסן וואס האבן אים נישט געקענט, אבער מען קען פארשטיין אזא זאך, און ס'איז דא א וועלט פון זאכן, אויב דער שואל וויל, און איך קען אים מאכן involved, ס'איז דא חידושים פון ברוך יודא וואס מען וויל דרוקן, דא א גיליון וואס ער פלעגט ארויסגעבן יעדע וואך, ס'איז דא זאכן וואס מען קען זיך connect ן מיט ברוך יודא און אויב ער וויל קען ער רעדן מיט מיך פריוואט. אבער בכלל ס'איז דא אזא קאנצעפט, ס'איז נישט קיין ס'איז נישט קיין אפגעפרעגטע זאך, און צינד א לעכט לעילוי נשמתו, איך ווייס געדענק אים ביי די יארצייט, און ברוך השם אז דו האסט עס צו צו א גוטן ערליכן איד. אדער ווי זיין ברודער יואלי טאקע געזאגט אז טוה די זאכן וואס ער האט ליב געהאט צו טון, אויש ער האט מוותר געווען איז אוועק געשטאנען פון מחלוקת, ער האט נישט געזוכט זיך צו קריגן, ער האט נאכגעגעבן, ער האט געוואלט העלפן, איז יואלי האט עס געזאגט אז דאס האט ער אנגעהויבן טון נאך אין די ש. יואלי טוט עס אויך, איז אויך איז אויך א גוטער מענטש, האט אויך ליב צו העלפן, אבער ער האט דערציילט א מעשה, איך מיין ס'איז געווען נאך די שלושים צו ווען, האט ער דערציילט אפאר מעשות, איז אים אונטערגעקומען אין די שבעה, און ער האט געמאכט א החלטה ווייל ברוך יודא וואלט יעצט אזוי געטון, so לעילוי נשמתו האט ער דאס געטון. און די טעם דו זאגסט ס'איז דא אזא זאך ווי נשמות האבן א קשר, נשמות זענען מקושר. ס'איז דא אסאך מאל קומט אריין די שאלה וואס מענטשן פרעגן וואס מיינט א חבר, וואס איז די הגדרה פון א חבר, וואס איז די הגדרה פון ווען ווייס איך וועלכע וויאזוי איך קען בוחר זיין א רבי אדער א זאך, פונקט פארקערט דאס איז א גוטע דוגמא פאר די אלע מענטשן, דו זעסט ס'ציט פון דיך אליין, דו ווייסט ווער די ווער די מענטשן, די זאך וואס דו האסט יעצט געזאגט וועגן מוותר זיין, איך וואלט געזאגט דאס איז געווען פון די גרעסטע secrets פון ברוך יודא. האט פארציילט אונזער רב האט פארציילט יעצט דא טאקע איך דענק נישט ווען ס'איז געווען צו ביי די הספד פון נאך די שבעה אדער נאך די שלושים. רב רב טעמפלער ר' משה יצחק טעמפלער. ר' משה יצחק טעמפלער האט גערעדט ביי די ביי די עצרת וואס איז געווען האט ער אראפגעלייגט אזעלכע אינטערעסאנטע זאכן פון מענטשן וואס זענען אים געווען שולדיג געלט. און ער האט בשום אופן נישט געלאזט אז מען זאל מצער זיין יענעם אדער זיין א נושא צו שטארק אדער אזעלכע, כ'מיין ס'איז דאך נישט דא אזעלכע זאכן, ס'איז נישט דא אזעלכע זאכן, און און די זאך פון מחלוקת, ער איז געווען שטיל הגם ער האט געהאט גענוג און נאך מענטשן אויף וועם ער האט געקענט האבן צער און זיך רעגן און אייביג האט ער געשמייכלט אייביג האט ער געלאכט אייביג האט ער, נישט קיין חילוק ווי שווער זיין מצב איז געווען. געב א קוק, so איך ווייס דאך נישט וואס צו זאגן צו דאס איז די בחינה וואס די בעל שם טוב וואס עס שטייט אז פון צדיקים אז די פשוטע איד וועט זיין די חידוש די בעל שם טוב, אדער מען רעדט דא באמת פון א צדיק נסתר וואס האט מצליח געווען זיך גוט צו באהאלטן, אזוי צו אזוי זאל זאל זיין נשמה האבן א עליה און. אמן. יא. זיין נשמה זאל האבן א עליה, און לאמיר אונז צוריק קומען דא צו די עולם הבריאה. עפעס דו ביסט געגראמט. עולם העשיה מיינסטו? עולם העשיה ביסט דאך אזוי גערעכט. גראמט אויך. יוי ניין. אבער ס'קען זיין די שאלה האט מיך טאקע אוועקגעטראגן פון דא, ווייל די נעקסטע שאלה קומט פון א יונגעלע, און ער וויל וויסן פארוואס דמיונות נעמען אזוי שטארק איבער די מענטש, און וואס וויאזוי מען קען מבחין זיין וואס איז א דמיון און וואס איז עכט. יוסף זאב, איך קען ענטפערן די ערשטע האלב פון די שאלה, לאמיר זיך איינטיילן. איך וועל ענטפערן די ערשטע האלב פון די שאלה, כ'מיין, אויב ביסט מסכים זיין וועסטו ענטפערן די צווייטע האלב, נאר נישט וועסטו מיר זאגן וואס איז יא די ריכטיגע תשובה. יא, און אויב אינמיטן ווען דו ענטפערסט די ערשטע האלב קומט דיך ארויף א תירוץ פאר די צווייטע האלב, קענסטו ענטפערן די צווייטע האלב אויך. פיין, שכוח. דר'עולם דר'עולם וועט צונעמען. okay, so די כ'מיין דמיונות נעמען איבער די מענטש ווייל די מענטש נוצט די מענטש, כ'מיין קיינער מאכט נישט די החלטה אזוי מיט א לשם יחוד פארדעם, אבער דאס איז א חלק פון די שפיל וואס די מח שפילט מיט זיך אליין, מיטן מענטש, אים אוועקצוטראגן צו א פלאץ וואס איז בעסער, אוועק פון יעצט. די יעצט און די דא איז challenging, ס'פאדערט ארבעט און ס'איז נישט אייביג געשמאק, און ס'איז קיינמאל נישט פערפעקט, אין דמיון קען מען גיין ווי מען וויל, מ'קען זיך אויסמשל'ן א מציאות וואס איז ממש נורא נוראות, און אין דמיון קען מען אויך אסאך מאל גיין צו א מציאות וואס איז נורא נוראות'דיג שלעכט, ווענדט זיך ווי די מח טיקט, די מח האט א אדזשענדע, ער האט זיינע אינטערעסן, ער טראגט אהין דעם גאנצן מענטש, ער טרייט על כל פנים, so דמיונות נעמען אזוי שטארק איבער דעם מענטש, ווייל דארטן איז זיך איז זיך די מח מצייר עפעס וואס ער וויל זייער שטארק האבן perfectly, און פארוואס און וויאזוי קען מען מבחין זיין ווי יוסף זאב צו ס'איז א דמיון אדער נישט? אדער קודם ביסט מסכים מיט מיין תשובה? יא, דמיון איז זייער זייער א שטארקע powerful זאך. אין ספרים רעדט מען פון בירור המדמה אדער בלבול המדמה, אדער ס'איז געווען איינער פון צדיקים האט געזאגט אז מ'דארף מ'דארף שוין היינט רופן די יצר הרע מדמה, ווייל דאס וואס ער טוט מיט א מענטש, ער נעמט א מענטש און ער רעדט אים איין, רעדט אים איין שטותים. so די דמיון איז זייער זייער powerful, פאר דעם נעמט עס איבער א מענטש. דמיון איז באמת מדמה זיין מילתא למילתא, און מ'קען זען גאר יונגע קינדער, גאר יונגע קינדער האבן עס נאכנישט, ס'איז א זאך וואס מ'באקומט מיט די צייט מער, ס'איז דא מענטשן וואס האבן עס מער און מ'קען ארבעטן דערויף, חידושים, יא, זענען מדמה זיין מילתא למילתא, און און ארויסגיין, דו האסט געזאגט אז מ'קען זיך מדמה זיין מצבים וואס זענען נורא נוראות, און שפעטער האסטו געזאגט וואס זענען נורא נוראות שלעכט, so האב איך געכאפט אז די ערשטע נורא נוראות וואס דו האסט געזאגט אז דאס מיינט אז ס'איז נורא נוראות געוואלדיג, איז ס'איז מורא'דיג awesome, שבמורא'דיג. יא, ס'איז זייער גוט. so דאס איז די זאך, א מענטש קען א מענטש קען נאר שטייגן לויט ווי גוט זיין דמיון איז. איך זיץ מיט מענטשן איך נוץ דמיון א גאנצן טאג, אין די קליניק נוץ איך א גאנצן טאג דמיון, וואס איז דיין best case scenario וויאזוי די זאך קען זיך אויסארבעטן? so דמיון איז געוואלדיג, וויאזוי וויאזוי דמיונסטו ווען דו גייסט ענדיגן צו ארבעטן מיט מיך, וועט האבן גייט שוין האלטן נאך די לעצטע session, וואס טראכסטו גייט דעמאלטס זיין מיט דיך? און לויט ווי בעסער דיין צירוף און וויאזוי דו גייסט אויסזען ווען ס'ענדיגט זיך, אזויפיל בעסער גייסטו זיין, און און אהין גייסטו קענען אנקומען. און די זעלבע זאך פארקערט, די יצר הרע נוצט, דאס איז וואס יענץ האט געזאגט אז מ'דארף עס רופן מדמה, ווייל די יצר הרע נוצט אויך דעם דמיון אריינצואווערפן ווערפן א מענטש אין אין שאול תחתית. יעצט ווי ווי קען א מענטש זען, וואס איז געווען די צווייטע חלק? צווייטע חלק איז וויאזוי קען וויאזוי קען ער וויסן מבחין צו זיין וואס איז דמיון און וואס איז עכט? וואס, איך וואלט געזאגט וואס איז גוטע דמיון אדער וואס איז נישט גוטע דמיון, מעג דאס זאגן? ווייל וואס איז גוטע דמיון איז דאך גוט. וויאזוי איז א דמיון? וואס איז, ס'איז אמת אדער ס'איז נישט אמת? ס'קען זיין אמת אדער ס'קען נישט זיין אמת? ס'קען שטימען לויט די תורה אדער ס'קען נישט שטימען לויט די תורה? ס'קען שטימען לויט די ethics, לויט די נארמאלקייט, לויט וויאזוי מענטשן פירן זיך, לויט וויאזוי די סדר העולם? איך מיין אז דאס איז א. יא, דאס איז א גוטע, דאס איז א גוטע הבחנה, גוטע וועג מבחין צו זיין, אבער לאמיר זאגן אז ער מיינט צו פרעגן ביי זיך לגבי זיך אליין, ווען ער האט א געוויסע בליק אויף זיך, א געוויסע מחשבה. לאמיר טראכטן פון א דוגמא. example פון א content list. לאמיר זאגן איך קוק מיך אן ווי, איך קוק מיך אן ווי א גוטער מענטש, וויאזוי ווייס איך צו איך בין טאקע א גוטער מענטש אדער צו איך דמיון איך בין א גוטער מענטש? קודם כל, דו פילסט באמת ווי א גוטער מענטש, קענסט פרעגן די מענטשן ארום דיך. איך בין א גוטער מענטש? יא, ס'איז זייער, ס'איז זייער. איך בין א גוטער מענטש? דו? נו, ווילסט איך זאל דיך צוריק ענטפערן צו ברבים? ניין. יא, פנחס ביסט זייער א גוטער מענטש, אוודאי. שכוח. די צוהערער, יעדער איינער קען זאגן, ביסט א גוטער מענטש, דו געסט אוועק דא אסאך צייט פאר אונז, דו ענטפערסט די שאלות, און בכלל, די די וועג, דו איך פרעג קערסט. די שאלות. דו פרעגסט די שאלות, דאס איז אליין א גוטע זאך, אבער שכוח איך פאר נעם די פרעגן די שאלות. קאמפלימענט. okay. יא, so מ'מעג פרעגן, למשל אויף די זאך, פונקט פארקערט, לכתחילה פרעג מענטשן, מענטשן וואס האבן דיך ליב, מענטשן וואס זענען גוט מיט דיך, נישט זיי גייען דיך וועלן אויסנוצן דעם געלעגנהייט אז דו פרעגסט, און זיי דיך קענען טשעפענען, מענטשן וואס וואס גייען דיך ענטפערן אמת'דיג. און by the way, די זאך איז א איז א tool וואס מען נוצט אסאך, מענטשן וואס ווילן וויסן אין אין קאריערע, יא, אין אין career, ווען א מענטש וויל וויסן ווי ווי זיך אריינצולייגן, איז איינע פון די שטארקע tools וואס מען זאגט פאר clients איז, גיי פרעג מענטשן ארום דיך אין וועלכע זאך דו ביסט גוט, אדער אין די פאל פרעג מענטשן ארום דיך צי דו ביסט גוט אין די און די זאך. ס'איז נישט קיין אפגעפרעגטע. okay, נא, זיי זיי קלאר. וויסן מבחין צו זיין זאגט צוויי חלקים. דמיון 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 איז זע צו ס'שטימט, צו ס'איז אויסגעהאלטן, צו ס'איז תורה'דיג, צו ס'איז מענטשליך, צו ס'איז. און לגבי דמיון אויף ווי מ'זאגט אויף זיך אליין, צו וואס איך האב דא געטון אדער וויאזוי איך בין, פרעג די מענטשן וואס האבן דיך גענוג ליב, זיי care ן גענוג אז זיי זאלן דיר זאגן דעם אמת. זיי דיך פון איין זייט זאלן דיך ווילן דיך נישט וויי טון, פארקערט, אבער זיי care ן אויך גענוג אז דו פרעגסט א שאלה ווייל דו ווילסט באמת וויסן די תשובה, וועלן זיי דיר געבן וועלן זיי דיר געבן דעם אמת. יא, דאס איז נאר א דוגמא אויף די זאך, ס'איז דא נאך נאך מיני דמיונות וואס ס'קען זיין אז דארט וואלט ווען נישט applied די זאך ווייל ס'איז זאך וואס מ'קען נישט share ן מיט אנדערע, איך וואלט געזאגט coaches, therapists, רעבעס, so איין זאך וואס איז זיכער נישט קיין דמיון איז אז די ריכטיגע טעלעפאן number ווי צו call ן מיט אזעלכע און אנדערע שאלות באקומען זאכליכע תשובות אדער עכ"פ אזוי ווי דו האסט ליב צו עס צו זאגן אביסל בהירות קלארקייט איז three four seven seven six six three three four four three four seven seven six six three three four four. גרויסן שכוח רבי יוסף זאב נאכאמאל און לאמיר זיך זען בעזרת השם נעקסטע וואך נאכאמאל. יא, געוואלדיג.